Ah. Katar, katar. Ai. Biaso di papa ko copek naiak. Ko dak nomor. Ah, sekatar. Ah. Eh, pantang ya. Hah? Apo? Eh, pantang. Eh, dak ado nomor naiak, Cik. Ah, dah. Oh. Hei. Hei, tu mah. Ah, ya, Cep. Lah naiak, Bang. Eh, tu yo mintak sedekah. Banyak cik Bang Tang. Labiah bagi dah kah? Nak mati. Eh, pantang. Nah, nak mati. Mati. Keding kah? Bapo dia? 7498. Ah. 2316. Ah. 734. 734. Ah. Calung ah. Ya. Hah? Ah, bapo modal lah, deh? Hah? Bapo modal lah, deh? Modal lah tadi sabek tadi. Ai, dah. Ado nomor naiak, eh, lah tigo be abih. Ah, barang. Tu senang nomor. Di papa tu, ya, nah, apo nomor. Pola rumah, deh? Hah? Pola rumah. Papa, papa. Pola? Pola. Ya. Kek biru. Ya. Rancak. Terima kasih, eh. Cik mati. Ah, sekatar liak lah. Ah, tang lah. Mac ni ya? Ya. Boleh meh. Cu tukar nan lain. Lain nomor situ apo? Tukar-tukar, eh. Tak so, apo, nan aponyo cok godang naiak, eh. Atuh, lain bagi lah. Bitcoin tu lah. Lain tupak ni mah. Kan naiak dah baliak, eh, cik. Di Dragon ko, ah. Dragon? Ya. Ah, dan cubo bapa ko, nomor empat kan. Alun baliak guru, eh, ambiak ko hari. Iyo dak, ko cik lai ko nomor ko. Cik abih lo tibo nah, kan. Iyo, baka ngangui-ngangui lah nah. Nah, tu lah mega lo nah. Apo? Eh, mega 200. Sampai ompek-ompek lah. Ah, kan lai deh. Lai, dah lah, nomor. Kan lai nomor je. Lai. Di Dragon ko, kancang apo yo? Mano Pak Guru kan? Cari baliak deh nah, liak dak. Iyo. Nanti lah lu, main-main santai dulu. Awak dak nak magiah lu yo. Ini ado preman lah siko, ah. Jadi nopi lah, mencit dia minta cek. Guru. Guru. Ah, guru. Ah, lai di siko mah, kalian mah. Ya, lu. Ah, iyo, nanti mulai lu ya. Lu baliak. Ah, bu baliak mano ah? Ado sakilo. Eh, tu iyo deh. Ya, pokok. Bapo cip kalian ya? Cip banyak. Ah, mintak saloko. Sadang naiak. Ah. Kirim kenyang agak 200 ya. Kirim, Sal. Mano ide guru deh? Caliak lah ide. Oh, ya. 300 lah deh. Ah, jadilah deh. 300 apo? Dak lo nampak lai. Nampak dak dulu. Dicubo lo main teh ah. Cip naiak dah apo dari copek nah nampak guru. Betul lah. Alah. Ah, 300 ya. 300. Ya. Utang lu deh. Eh, dak perlu utang lu deh. Ah, ya. Betul lah, guru. Ya, dan lopi lah main cek lu ah. Ya. Ilang romancak deh, men. Ayah, cubo lo main cek lu ah. Tonton ah. Pola tigo pakai merah ko. Banyak naiak dak, oh. Putar lah, Pak Guru. Oh lah, ko ha. Eh, sadang mau dia putar apo, Guru main dah? Apa sih main ko? Mano lo main ko? Nak batogaan lu apo? Betul, batogaan lu deh. Uang. Ah, lai gak nomor jo stek mah. Lai nomor, eh? Kalian lah lamo siko tako dia? Ya, tadi lai. Jak pagi tadi lai. Tadi tigo bet kan. Iyo doh. Tu dak gaya kami dak sekolah ko lah. Hah? Tu dak gaya kami dak sekolah ko. Ah, dak gaya nan panjang dah lai dapek chip kan. Tu aja kan lai dak potang dah, dak. Ado utang, utang, Pak Guru. Ya, abih tu kadang kirim jak lai wah. Ah, tu iyo deh. Kalau ado lebih satu lah. Ai, banyak lai nah. Ah, lai naiak juo mah, ha. Bara? Yo. Lai agak nomor, Tek. Lai tambah juo nan, Tek. Lai. Lai, lai. Weh. Tang eh, tadi scatter nah. Amuah lah. Galak-galak dong. Amuah tu. Tak amuah dah? Ndak. Eh, dak. Langsung oke ni jadi. Guru lai naiak, Guru. Alah lah, mulai je naiak ah. Dak lah, nak mati dah. Langsung oke dan jadi eh. Ah, tadi sampai deh. Tadi sampai dah. Boleh ikut, tak sampai deh. Atuah, dapek lo spare win ciek lai ha. Ah, lain. Atuah. Wah, satu tingga, eh, satu ya. Naiak lah tahu lo, baru. Kau gilo kan? Alai naiak, wako tonang ae lah, kalian. Ya. Oh, iyo lah. Kan lai tu. Jadi yo lah. Eh, dah mau. Apa? Nyambung sebentar dong. Tadi nyambung lah. Ah, di, kak dipaketek bet ni. Eh, Cino Kulut, eh. Ko buah aku nang sah. Enak, eh. Aku nan apo tu dak mau naiak dah. Ompek limo aku nan kini. Kak main modal sedekah. Aku nan apo ko ke Alun sampai lah, 45 dah mah. Ondeh. Dak jadi dah. Hah? Dak jadi dapek tu. Itu lah ocok lah itu apa. Lah ocok? Iyo, yang model tu buah gaya kini lah, Cino Kulut tu. Iyo deh. Ah, tu lah. Cok, pindah duduak setek lo. Dak lah, dia. Lah dak dek kalian tu. Apolah. Lamo lah kadek kami. Eh, takuik ancak eh, manangih eh, kan. Ya, lah tibo kalian gak apo dah. Dah lah meremi dah lah. Lah turun eh, liak ah. Habis. Eh, dia tu lah mek-meknya aku. Bet dia nagih paling kadang. Nah. Oh, naiak sakali, dai. Hah? Wah. Atau iyo dek kalian mah. Wah, dak nomor deh. Nonok lakang tu. Tagaduah deh ngirim rokok, eh. Dak nomor kito rokok mah. Dak banjauah, stek. Jarak, oh. Iyo. Kok mungkin dek sadokah kalian ko tako kan mah. Jadi mandokok kalian manjauah, ya kan? Kocek ko empat baru lah. Janganlah nak abih deh, ya. Ah, tu lah sakali deh, ah. Alah. Tu iyo deh. Tak deh. Tu dak ketahuan tua dah lu kau deh. Tak, tak ketahuan tua. Waduh, atuah. Alai, Pak Guru. Sakali lai, spare win. Atuah, saketer. Dekat singgah ka are. Ah, lai mah. Ondeh, eh, dadi dah lah. Eh, dadi dah. Pola eh lah. Pola? Ya, tako lah nah, balap-balap dah. Oh, wah. Eh, dah nah, Pi. Kira, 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 baru. Kira ado tu ah. Ado tu, eh? Ya. Ado ane lah. Yang terakhir datang ke Adi naiak. Ah, tu lah, takirim ah. Eh, sudah lagi ya, minta utang dek, eh. Copek ni mau piutang. Son. Tak ado utang lah dak? Tak ado lah. Alun tantu denai mamintak satuan buruak sangko. Oh, mau ya. Bro. Tak apa naiak dah. Guru ni, mau naiak, guru. Guru. Lain, mau naiak, ha. Kan lewat tino tagian nampak guru. Itulah. Ada lah, mau Guru. Apa? Kalau mau keluar, mau keluar. Pak Guru. Iyo. Eh. Ya, apa ya? Ketek dak tantu kawan nak main ni. Itu sadang lomak, sadang naiak, ah. Di mano tu dia? Di tampek kawan. Ah, dia sekitar. Tu main apo namonyo deh? Tando mati. Main apo tu? Iko ha, main ko ha. Iko kawan Mondan ko. Nak, nak ah. Tu naiak ah. Ah, tu lah, eh. Hah? Ongak. Wah. Dak sikola Pak Guru tako. Oi. Ah, Diak Don deh. Oi. Tu naiak jo. Ah, ilang aka dek main dak tontu kawan dek. Matian lah dulu ko. Ayo. Anda Diak Don deh. Ah. Oi. Dak Diak Idon nang. Ya. Ah, Idon mah sobok dah ko nah tompek nilis. Wah, atuh ha, sakali lai. Ya. Abang lu basobok dah tako den mah. Ah, nah, nah. Tompek nilis. Oh. Eh, cek dak geyo dah. Sobok den ko apo mainnya lah tahu je. Itu cek tako nah. Ya. Mainnya tahu. Ang anak nilis. Yo, tak. Ah, tu aja tako nah. Main aja lah, apo anak lu, kok uang piti, eh. Ado lagi cak lagi. Piti apo, tak? Cak mano? Pambali apo tu, chip? Hah? Pambali chip ko nyo tambah, boy, kok kalang. Tu cak ni. Ah, cak abang ko tu lah, nah, Cik Don. Oh. Eh, kalau tambah? Ni tambah yang mano tahu? Dak geyo ni. Don. Pak Guru lah ni mau gaji, eh. Barapo tu? Apo cak tu? Ni mau gaji untuk iko ajo. Ai dah. Iko iseng-iseng ajo ko ni, Tok. Tu anak-anak apo dalam sekolah deh? Ya, anak-anak tu apo kato anak lo, ya kan? Tu jagi lo sedekah, Pak Guru. Ya, kalau lai main lah, pokok banyak pokok minta sedekah. Dak bisa dibontian ini, eh. Ya, sadang nomo, ya. Sadang nomo kini lah tu, ah. Terus mancak lah. Parah ni.